We rock in different languages. 105.1 Mike FM. Բարի լոյս, սիրելի ունկնդիրներ, եւ բարի եկած էք Հայ Կեդրոնի Ձայն ռադիօ յայտագրին 105.1 Mike FM ալիքով, կամ եթէ մեզի միացած էք առցանց mikefm.ca-ով, եւ անոնք, որոնք մեզի կը վերունկնդրեն Spotify կամ Apple Podcast-ի վրայ, անգամ եւս ձեր բոլորին բարի լոյս։ Սիրելի ունկնդիրներ, ձեզի հետ է Զաւէն Տէր Սահակեանը, եւ ունինք յատուկ, յատուկ յայտագիր, յատուկ հիւր զրուցակիցի մը հետ, որ առաջին անգամ ըլլալով կը գտնուէր Մոնթրէալ։ Աբօ Սահակեան, Աբօ, բարի լոյս։ Բարի լոյս, չէի գիտեր, որ Սահակեան ես։ Տէր Սահակեան, վրադ բան ունիմ։ Աւագութիւն։ One up։ Լա՞ւ ես։ Լաւ է։ Բարի եկար Մոնթրէալ։ Բարի տեսանք։ Բաւական յոգնած ես, չէ՞։ Հա, զգա չեմ գիտեր երբ թողարկուի, բայց երեկ ըրինք մեր համերգը։ Այո։ Սիրելի ունկնդիրներ, նախապատրաստած ենք այս յայտագիրը անշուշտ, որտեւ Աբոն մի քանի օրուայ համար հոս էր եւ չուզեցինք փախցնել առիթը, որ հանրութեան ծանօթացնենք այս նոր տաղանդ կրնամ ըսել կամ նոր երգիչ, կամ տարիներ է կ'երգես։ Տարիներ է կ'երգեմ, շատ, 35 եմ, ուրեմն շատ ալ նոր երգիչ չեմ։ Տարիներ է կ'երգեմ, բայց կարծես թե վերջին 5 տարին է, որ Աւելի բան եղաւ, պայթեցաւ, ըսենք, համացանցի որ վրայ։ Աւելի կեդրոնացայ հայկական այս գործերուն վրայ, այս աշխատանքի վրայ։ Ես տարբեր նախագիծներ ունիմ, որ հայկական չեն ու հայերէն չեն։ Okay։ Ատոնք շատ յաջող նախագիծներ են, բայց որ Հայաստան տեղափոխուեցայ, աւելի կեդրոնացայ եւ կարծեմ այդ կեդրոնացումը այս արդիւնքները բերաւ։ Okay, եկուր աս ամէն օր անդրադառնանք։ Okay։ Մօտէն ծանօթացնենք քեզի աւելի մեր գաղութին։ Այսօր կիրակի օր է, ըսենք, որ կը ձայնագրենք որ Աբոյին հետ, սիրելի ունկնդիրներ, երեկ իրիկուն բաւական ճոխացուց մեր պատանիներուն, երիտասարդներուն, մեր ունկնդիրներուն, որովհետեւ ձեզմէ ոմանց տեսայ ձեռնարկի ընթացքին։ Եւ սիրելի ունկնդիրներ, կը յուսանք, որ դուք լաւ շաբաթավերջ անցուցիք, կ'անցնէք եւ լաւ շաբաթ մը կ'անցնէք, մինչեւ որ այս յայտագիրը սփռենք։ Եւ ունինք մի քանի երգեր ալ պիտի ունկնդրենք Աբոյէն անշուշտ, բայց նախքան հոն երթանք, Աբօ, ամէն հիւրերուս նոյնը կ'ընեմ մեր բացման հատուածին։ Առաջին երգը կը ձգեմ, որ մեր զրուցակիցը զատէ, առաջարկէ։ Գիտեմ, որ աղուոր երգիչներու կը հետեւիս, որ մէկ երգիչէն եւ ինչ երգ կ'ուզես լսել եւ սփռենք մեր ունկնդիրներուն։ Նայիր, վերջին երեք օրը, մէկ շաբաթը կը լսեմ որ Ալա Լեւոնեանի «Արի սիրուն, արի սիրուն, գնա սիրուն»։ Okay։ Չեմ գիտեր ինչ, նոր, այսինքն գիտեմ այս երգը, բայց նոր տեսայ, որ Spotify վրայ է։ Շատ երգեր կան, որ կը լսէի, որ Spotify վրայ չէի գտնար։ Ուրեմն մէկ շաբաթ է միայն այս երգը կը լսեմ, որ շատ լաւ մթնոլորտի տրամադրութեան մէջ ինծի կը դնէ։ Ուրեմն այդ երգը։ Շատ լաւ, ուրեմն առաջին անգամ ըլլալով եկուր Ալա Լեւոնեանի «Արի սիրուն»։ Հա, «Արի սիրուն, գնա սիրուն»։ Նայ, մէկ հատ Spotify-ին վրայ բանամ, որ ճիշտ title-ով ընես։ Հա, ճիշտ է։ Ճիշտ է։ «Արի սիրուն, գնա սիրուն»։ Եղաւ, ուրեմն, սիրելի ունկնդիրներ, Ալա Լեւոնեան, «Արի սիրուն, գնա սիրուն»։ Մնացէք մեզ հետ, կը վերադառնանք մեր յաջորդ դադարէն ետք։ Mike. Կապոյտ է մանուշակը, հովը, հովը, հովն ընկաւ, բուսներ են քարի տակը, սիրուն կայ։ սիրուն, գնա սիրուն, հազար երանի քու տիրուն։ Արեւն առաւ Սասնոյ սարն, արի սիրուն, գնա սիրուն, քու սէրն ընկաւ մըջըմ սրտին, հազար երանի քու տիրուն։ Արեւն առաւ Սասնոյ սարին, արի սիրուն, գնա սիրուն, քու սէրն ընկաւ մըջըմ սրտին, հազար երանի քու տիրուն։ Խաչով խաղով քսի կ'ըսիմ, տկնկի կամ տկնկի կամ, ինչ որ ըսիս ես կը լսիմ, չմուշանայ շուտ շուտ կի կամ, Սասնոյ սարեր բարձր ու խորուն, արի սիրուն, գնա սիրուն, ուրախ բլդիկ շատ կլկլան, հազար երանի քու տիրուն, տկնկի կամ տկնկի կամ, չմուշանայ շուտ շուտ կի կամ։ Տկնկի կամ, տկնկի կամ, չմուշանայ շուտ շուտ կի կամ։ Արեւն առաւ Սասնոյ սարուն, քու սէրն ընկաւ մըջըմ սրտին։ Արի սիրուն, գնա սիրուն, հազար երանի քու տիրուն։ Տկնկի կամ, տկնկի կամ, չմուշանայ շուտ շուտ կի կամ։ Արի սիրուն, գնա սիրուն, հազար երանի քու տիրուն։ Արի սիրուն, գնա սիրուն, հազար երանի քու տիրուն։ Հայ Կեդրոնի Ձայն ռադիօ յայտագիրը կրնաք ունկնդրել ուղիղ ամէն շաբաթ եւ կիրակի առաւօտեան ժամը 7:30-էն 9, 105.1 Mike FM ալիքով։ Նաեւ միանալով mikefm.ca կայքէջին եւ կամ որեւէ բջիջային հեռաձայնի ծրագրայինով։ Հետեւեցէք մեր ընկերական էջերը՝ Facebook, Instagram and YouTube։ Մեր յայտագիրները կրնաք գտնել Spotify եւ Apple Podcast հարթակներուն վրայ։ Կը վերադառնանք մեր յայտագրին, սիրելի ունկնդիրներ, եւ անգամ եւս յիշեցնեմ, մեր զրուցակիցն է Աբոս Սահակեան, երգիչ Աբոս Սահակեան ըսենք, կամ երգահան, երաժիշտ։ Երգահան, օքեյ։ Երգահան։ Տիտղոսները շատ են, չէ՞։ Ես ձայնս լաւ չէ, եւ կարծեմ ով որ երեկ ներկայ էր իմ համերգին, կարծեմ շատ լաւ հասկցաւ, որ երգիչ չեմ, շատ աւելի երաժիշտ եմ եւ, ինչ կ'ըսեմ, performer հայերէն, բեմադրիչ չեմ, բեմադրիչ չէ, բեմավարող, բեմավարողը MC-ն է, նո՞։ Չեմ գիտեր, բառ մը կը հնարեմ կոր, չեմ։ Նայիրի dot com-ը փորձեմ որ երկու երեք բառ իրար քով դնել։ Սիրելի ունկնդիրներ, եթէ ճիշդ բառ ունիք, entertainer կրնանք ըսել, չէ՞։ Singer slash entertainer, performer, performer չեմ գիտեր հայերէն, որ մենք շատ perform կ'ընենք, բայց perform բառը չենք գիտեր։ Բուն ասպարէզով ի՞նչ ես, այսինքն բուն գործը չէ։ Ես արուեստագէտ եմ 24 ժամ։ Իրաւ։ Այո, այո, Երուսաղէմի մէջ տարբեր գործեր ունիմ, նախագիծեր ունիմ, մէկ հատը band ունիմ արաբերէն, Apo and the Apostles, որ 2014 թուականէն արդէն ատիկա կ'աշխատի։ Apo and the Apostles, առաքեալները։ Հա։ Շատ յաջող եւ յայտնի band է արաբական աշխարհի մէջ։ Վստահ, եթէ Մոնթրեալի արաբական թաղամասը երթայի եւ ըսէի, որ ես այդ Ափոն եմ, զանազան երգերէն որ ունինք, հա, շատ աստղային բան կ'ըլլար։ Արաբերէնով, եբրայերէնով, արաբերէն, արաբերէն միայն, ես ու երկու պաղեստինցիներ ենք։ Okay։ Բեթղեհեմէն։ Ուրեմն այդ մէկ նախագիծը ունիմ։ Եւ Երուսաղէմի մէջ մշակութային տուն կայ, որ, ասենք, արուեստագիտական մշակութային տուն է, ես այդ տանը artistic director-ներէն եմ։ Okay։ Եւ մինչեւ հիմա կը շարունակես, քանի որ Շարունակեմ, բայց քանի որ աշխարհը Քանադա չէ, աշխարհը շատ աւելի պզտիկ է, երբ որ Երուսաղէմէն Երեւան պիտի երթաս, 3 ժամուայ թռիչք է։ Ուրեմն 2 ամիս անգամ կրնաս երթալ 2 շաբաթով Երուսաղէմ, գործերը դնել, հետո եթե ինքը hybrid բան է, պաշտօն է։ Ուրեմն կերթամ կու գամ շատ։ Իմ, ինչ կ'ըսեն, այդ մշակութային տունը գիտէ, որ ես շատ աւելի Հայաստան իմ ժամանակս կանցնեմ, բայց որովհետեւ Երուսաղէմի մէջ յաջող գործեր ունիմ, կամ ըսենք թէ յաջող ստատուս մը ունիմ, կամ չեմ գիտեր ինչ, որ երաժիշտ եմ, բաներ ըրեր եմ, հազար մէկ բան։ Յայտնի ես, այսինքն, Յայտնի եմ, հա, այդ ձեւով, ուրեմն այդ գործը ինձ համար շատ ալ շահաբեր է եւ ձեռնտու է։ Որքա՞ն եղաւ Երուսաղէմէն Հայաստան փոխադրուիլդ։ Ես 2020-ին պատերազմի ժամանակ գացի Հայաստան եւ այդ օրերէն ի վեր շատ աւելի կը մնամ Հայաստան, քան Երուսաղէմ։ Հպատակութիւն ունիս կամ պարզ բնակչութիւն։ Չէ, ես Հայաստանի քաղաքացի եմ։ Հայաստանի քաղաքացի ես։ Գրանցուած, քուէարկութեան իրաւունքով, էլի։ Յունիսի 7-ին ճիշդ որոշումներ պիտի առնես, չէ՞։ Ճիշտ եղած։ Ես գիտեմ իմ որոշումս։ Ի՞նչ է տարբերութիւնը կամ ինչպէս կրնաս զանազանել Երուսաղէմը եւ Երեւան, Հայաստան, կեանքը, բնակչութիւնը, արուեստի միջոցաւ։ Հիմա Հայաստանի մէջ կարծեմ արուեստը աւելի թափառած գացած է, չէ՞։ Նայ, եթէ հայկական երաժշտութեան մասին պիտի խօսիս, Հայաստանը կարծեմ, եթէ Հայաստանի երաժշտութեան մասին պիտի խօսիս, կարծեմ Հայաստանը շատ աւելի բան տեղ է, շատ աւելի, ինչ կ'ըսեն, նպաստալի տեղ է, որովհետեւ network-ները շատ աւելի են, երաժիշտները շատ աւելի են, ուրեմն երբ որ կ'ուզեմ հայկական գործի վրայ աշխատիլ, Հայաստան եմ, ուրեմն հնարաւորութիւնները շատ լայն են։ Դուռերը աւելի կը բանեն, դուռերը շատ աւելի կը բացուին եւ շատ աւելի երաժիշտներու կը ճանչնաս, շատ աւելի մարդիկ, որ հետաքրքրուած են այդ նոյն նիւթերով եւ ասպարէզով։ Հայաստան չէի երթար եւ չէի աշխատեր արաբական երաժշտութեան վրայ, հեչ կապ չունի մէկը միւսին հետ։ Բնականաբար։ Ադոր համար։ Ուրեմն Երուսաղէմի մէջ պահած եմ, ինչ կ'ըսեն, eggs in different baskets։ Ուրեմն իմ հաւկիթներս մէկ հատը այդ բանի մէջ են Երուսաղէմի, միւսը Հայաստանի։ Բայց ես Հայաստանի կեանքը շատ աւելի կը նախընտրեմ, քան Երուսաղէմի, որովհետեւ Երուսաղէմը ունի իր քաղաքական եւ հասարակական դժուարութիւնները, բարդութիւնները։ Հայաստան ալ կրնայ ըլլալ ինչ որ չափով իր դժուարութիւնները ունի, բայց շատ աւելի թեթեւի կը տանիմ Հայաստանի դժուարութիւնները։ Տուն ես, աւելի հարազատ կը զգաս, չէ՞։ Ես շատ աւելի հարազատ կը զգամ, մանաւանդ որ, ասիկա մը չեմ ուզեր անանկ վիրաւորական մէկու մը թուայ, բայց ես այդ սփիւռքահայ, արեւմտահայախօսներէն եմ, որ շատ սորվեցայ արեւելահայերէն եւ չմնացի աս արեւմտահայախօս bubble-ին մէջ, որ մենք ճիշդ ենք, մենք լաւ խօսենք, մենք, ասի, չէ, չէ, ես Հայաստան վերջ վերջը կ'ուզեմ երթալ։ Ուրեմն որդեգրեցի հայաստանեան ժարգոնային slang-ը, pop culture-ը, որ աւելի, այո, որ աւելի դիւրին հոն շփուիս։ Եւ ինչպէ՞ս է քլապներու մէջ հիմա, ճաշարան չըսեմ, քլապներու մէջ, ես ճաշարանի մէջ չեմ նուագեր եւ կարծեմ Մոնտրեալը, կարծեմ առաջինը չէ, բայց ես ճաշարաններու մէջ չեմ նուագեր, որ սեղաններու դէմ եմ շատ։ Կը խանգարէ՞ քեզի մարդիկ, դուն կ'երգես, երբ որ մարդիկ նստած են կ'ուտեն, կը խմեն։ Իմ ոճս չէ, կարծեմ իմ երաժշտական ոճս չէ եւ միշտ աս հարցը ունեցեր եմ, որ մարդոց ես իմ երաժշտական ոճս, այդ ոճը որ կը նուագեմ, աւելի պարային է, ուրեմն երբեք չեմ հասկցած սեղանի եւ աթոռը ու սեղանը կը մեռցնեն մթնոլորտը։ Ով որ ադիկա չի հասկցած, կը նշանակէ չի աշխատած entertainment-ի մէջ։ Եւ շատ ալ կը զգամ, որ շատ մարդիկ, որ կը կազմակերպեն, ասենք, առիթներ, չեն աշխատած entertainment-ի մէջ, ադոր համար շատ չեմ մտածեր ադոր մասին։ Ես որ artistic director եմ ֆեստիվալներու, բան, ուրեմն միշտ շատ սուր կը նկատեմ ինչ կ'աշխատի, ինչ չ'աշխատի։ Գիտես, այսինքն, մասնագէտ, մասնագիտություն։ Բայց այսինքն իմ հաջորդ համերգներս որ ունիմ այս տարուայ համար, արդէն ոչ մէկը սեղաններով։ Okay։ Style-իդ մասին խօսեցար։ Ի՞նչ է style-դ, որովհետեւ երգեր արձանագրած ես, որ անցեալ օրը, որովհետեւ Սերուժ Բաղդասարեանի հետ հարցազրոյց կ'ընէի, «Ձայն տուր, ով ֆետա» երգը, Այո, այո։ վերամշակուած ձեւով սփռեցինք։ Այո։ Եւ բոլորովին տարբեր ձայնագրութիւններ, երաժշտութիւնը Սերուժեան բան էր, երաժշտութիւն, եւ երգեցողութիւնը Ափոյեան։ Այո, ճիշդ ես։ What's your style? Ուրեմն mix կը տեսնեմ։ Ես բան կը կարծէի, folk pop, ժողովրդական pop, բայց ոչ այսինքն ռաբի ժողովրդական pop, բայց չնայած մէջը կայ քիչ մը ռաբի զոտ բաներ ձախ աջ, բայց ոչ այդպես։ Երգեր ունիմ, որ շատ ժողովրդական են, որ իմ երգերս չեն, ասենք ժողովրդական են։ Երգեր ունիմ, որ իմ հեղինակայիններն են, բայց դեռ ժողովրդական շունչով են։ Okay։ Երգեր կան, որ շատ աւելի արագ են ու պարային են, երգեր կան, որ շատ աւելի դանդաղ են, բայց ինչ որ ձեւով կը զգամ, որ դեռ իմ բանս կայ մէջը, իմ ոգիս կայ մէջը, իմ յատուկ բաղադրիչներս կան։ Դրոշմը, այսինքն Ափոյի դրոշմը դրուած է Հա, երգերուդ մէջ։ Բան մը կայ, որ կ'ըսես, հա, ասիկա Ափոյի style-ն է։ Այսինքն հիմա երկու ալբում կը պատրաստեմ կոր, եւ single-ներ ալ կան նոյն ժամանակ։ Մէկ ալբում ազգասիրական երգեր են։ Աւելի rock եւ garage rock։ Մոդեռն, այսինքն հիմա ժամանակակից այս օրերուն համեմատ, Հա, քիչ մը այս օրերուն համեմատ։ Ուրիշ ալբում կը պատրաստեմ, որ շատ աւելի Bruce Springsteen նոթ է։ Okay։ Ուրեմն պարային չէ, բայց rock պարային է, անանկ Bruce Springsteen-ի Dancing in the Dark, Okay։ ասանկ ձեւ։ Վստահ եմ, որ մեր ունկնդիրները կամ ով որ քեզի պիտի ունկնդրէ, ձեւով մը պիտի շուրջպարի բանը Հա, ձեւով պիտի նայեն։ Հետո նորէն single-ներ ունիմ, որ աւելի ժողովրդական են, եւ իմ համերգի ժամանակ, ապագայի համերգին, որ արդէն աս երգերը կը ներառուին երգացանկի մէջ, ատանկ մը պիտի ըլլայ, որ մէկ երգը հոսեղը հոն պիտի ցատկենք, աս մէկը պիտի ցատկռտես, կարծես ռոք կոնցերտի գացեր ես, հետո մէկն շուրջպարը պիտի դնես, հետո մէկն ետ հոն պիտի երթաս, հետո Աղոր բաւական խառն, Հա, խառն։ Ռեպերտուար մը Ինչ որ սեղանի հետ կապ չունի, ինձ համար okay է։ Քեզի համար ideal համերգը ո՞րչափ է։ Գիտես, հիմա շատեր կը սպասեն, որ 1000 հոգի գայ, շատեր կը սպասեն, որ 3000 հոգի գայ, բայց ատեններ, որ 300 հոգինոց կոնցերտ մը ընես, Աւելի մտերիմ կ'ըլլայ։ Ո՞ր մէկը կը նախընտրես։ Կապ չունի, ես ժողովուրդին աւելի բանի հետ կապ ունիմ, մթնոլորտի հետ ու տրամադրութեան հետ։ Նայիր, ամենաաղուորները ինձի համար, որ շատ հաճոյք կը ստանամ, այդ համերգներն են, որ գիտեմ մարդիկ եկեր են ինձի լսելու, եւ այդ մարդկանց մէջ շատ մեծ մաս ալ կայ, որ իրաւ իմ երգերս գիտեն։ Okay։ Հայաստանի մէջ, այսինքն, օրինակ, Հայաստան, երբ որ համերգ տամ, գիտեմ ժողովուրդին 80%-ը, կրնայ ըլլալ նոր եկեր են իմ համերգիս, առաջին համերգը, բայց գիտեն իմ երգերս։ Ոչ միայն օդանաւը միայն չեն գիտեր, այսինքն հազար մէկ երգ գիտեն։ Օդանաւը շատ աւելի յայտնի է Սփիւռքի մէջ, քան Հայաստանի մէջ։ Really? Իմ Հայաստանի ֆաներս կարծեմ ոչ մէկը չգիտեր օդանաւը։ Այսինքն կը լսեն live, բայց քարին տակ երգ ունիմ ու Հանի Տանի փորագրի։ Հանի Տանին ալ կը սիրեմ։ Հա, ասոնք շատ աւելի stream-ներ ունին նախ եւ առաջ, քան օդանաւը։ Ուրեմն չեմ գիտեր օդանաւը ով կը լսէ, որ ինչպէս կը լսեն, որ օդանաւը stream չունի, եթէ stream-ով նայես, բան մը չէ։ Analytics, այսինքն ratings-ները, analytics-ները կը տեսնես, հա, analytics-ները ուրիշ երգեր ունին, որ միլիոններով շատ, շատ աւելի են, ուրեմն, բայց կարծեմ սփիւռքահայերը ինչ որ streaming platform գործածեն, որ ես լուր չունիմ ատոր մասին։ Լաւ, ապա մի քանի ուրիշ կէտերու մասին պիտի դառնանք եւ օդանաւ երգի մասին նորէն պիտի գամ վրան։ Սիրելի ունկնդիրներ, կարճ ընդմիջում պէտք է առնենք, մնացէք մեզի հետ, կը վերադառնանք շատ շուտով։ Խնձոր եմ քաղել, տարել մաղերով, տանիմ եարիս տամ հազար նազերով։ Խնձոր եմ քաղել, տարել մաղերով, տանիմ եարիս տամ հազար նազերով։ Այգու մէջ խաղ ես անում, սրտիս հետ տաղ ես անում, այգեպան աղջիկ, ինչ նազ ես անում։ Այգու մէջ խաղ ես անում, սրտիս հետ խաղ ես անում, այգեպան աղջիկ, ինչ նազ ես անում։ Ամեն առաւօտ վարաշալոյսին սպասում եմ, եար ջան, քո ճանապարհին։ Այգու մէջ խաղ ես անում, սրտիս հետ տաղ ես անում, այգեպան աղջիկ, ինչ նազ ես անում։ Այգու մէջ խաղ ես անում, սրտիս հետ խաղ ես անում, այգեպան աղջիկ, ինչ նազ ես անում։ Հի սիրուն աղջիկ, դու դարդ մի անի, ճամփիդ կարօտ եմ, արի շուտ արի։ Հի սիրուն աղջիկ, դու դարդ մի անի, ճամփիդ կարօտ եմ, արի շուտ արի։ Այգու մէջ խաղ ես անում, սրտիս հետ տաղ ես անում, այգեպան աղջիկ, ինչ նազ ես անում։ Այգու մէջ խաղ ես անում, սրտիս հետ խաղ ես անում, այգեպան աղջիկ, ինչ նազ ես անում։ 105.1 Mike FM. Կը շարունակենք մեր զրոյցը, սիրելի ունկնդիրներ, Աբօ Սահակեանին հետ։ Օդանաւ երգը ըսիր։ Գիտեմ, որ ասիկա քու երգը չէ։ Աս երգս չէ, ոչ։ Երբեք չեմ ըսած, որ է, երբեք չեմ ըսած։ Բայց մինչեւ դուն հրատարակես աս երգը, այսինքն ժողովրդավարութիւն աչափ չէր հաւաքած, կարծեմ, եւ Արթօ Թունկպալճեանին երգն է։ Այո, Արթօ Թունկպալճեան եւ Արա Դինչեան, այդ ալբումին վրայ, որ միասին կ'երգեն, այդ ալբումին։ Okay։ Ինչպե՞ս եկաւ աս օդանաւ երգը, եւ զարմացա՞ր, որ ասչափ տարածուեցաւ, քիչ առաջ ըսինք, որ Սփիւռքի մէջ, Նայ, աս երգը լսած եմ մի քանի մը տարի առաջ երուսաղէմցի ընկերներովս։ Okay։ Մէկը դրաւ երգը, որ աս երգը լսելու համար պէտք է Արթօ Թունկպալճեան այդ ալբումը բանաս 1996-էն, եւ շարան մը ունի, Okay։ Երեք երգ է, ինքը եւ գործիք մը կը նուագէ, ուտ չէ, ուրիշ բան մը։ Որ բաւական գործիքներով կ'ընէ ասանկ, հա, Արթօ։ Այսինքն միայն լարային ինչ որ գործիքով է, եւ այդ երգին վերջին մասը միայն կ'երգէ օդանաւը, այսինքն պէտք է dedicated ըլլաս։ Okay։ Նստիս ու լսես մինչեւ այդ վերջին մասը։ Բայց երբ որ լսեցի, որովհետեւ բան է, բռնուելիք է, խելքդ Catchy, այո։ Հա, մեղեդին շատ catchy է։ Ուրեմն լսեցի, լսեցի, հետո ըսի, օր մը ասոր վրայ պիտի աշխատիմ, չեմ գիտեր երբ, բայց պիտի աշխատիմ։ Տունը նստեր էինք, ուրեմն ըսի, գիտես, զզված էի, ամուչուն չունէի էլ, ըսի, մէկ անգամ ասոր վրայ մէկ հատ աշխատիմ, նայիմ ինչ կ'ելլէ։ Սկսայ ես իմ տարբերակովս ընել, այդ տարբերակը, որ հիմա յայտնի է։ Ես չէի կարծեր, որ պիտի զարնէ, ատիկա վստահ չէի կարծեր, որ կը զարնէ, բայց Instagram-ին վրայ մաս մը դրի, երբ որ դեռ կ'աշխատէի կոր եւ դեռ թողարկուած չէր, ընկեր մը ունիմ Երեւանէն, Instagram-ին վրայ բան է անունը, Armen Birdman։ Armen Birdman։ Ու Հայաստանի մէջ ինքը բան կ'ընէ, extreme sports, օդանաւներ ունի, Okay։ Parachute, paragliding, աս ամէնը չեմ գիտեր, հազար մէկ բան կ'ընէ։ So ինքն ալ օդանաւի մէջ է, որ Հա, ինքը ինծի գրեց, ես իրեն չէի գիտեր։ Ուրեմն ինքը ինծի գրեց, ըսաւ, շատ կ'ուզեմ աս երգին հետ բան մը ընենք, ըսի, քալէ տեսահոլովակ մը պատրաստենք, ըսաւ, շատ լաւ, իմ քովս կու գաս, իմ hangar-ս, իմ airfield-ս, օդանաւի վրայ կ'ելլենք ու կը նկարենք։ Ատանկ ըրինք, Սփիւռքի մէջ զարկաւ, Կարծեմ Սփիւռքը այդ բան ունի, չէ՞, կ'ուզէ Հայաստան գալ, շատ աւելի իրենք օդանաւ կը վերցնեն, որ Հայաստան գան։ Եւ զարկաւ, բայց հետ չէի սպասեր, որ զարնէ։ Եւ Արթոյին ալ ըսի, նայիր, եւ իրեն credit տուած եմ, royalty-ներ ինձի չեն գար, իրեն կ'երթան։ Բայց երաժշտությունը մեղեդին Արթոյինը կրնաս ըսել, քիչ մը Արթոյինը ու քիչ մը Արթոյինը, մեղեդին ժողովրդական է։ Վասպուրականէն կու գայ, որ թուրքերէն երգ ալ կայ, Վասպուրականէն, Վանի շրջանէն, որ ճիշդ նոյնն է, եւ մեր հին հայկական երգեր կան, որ մեղեդին նոյնն է։ Օրինակ, երգ մը կայ, կրնայ ըլլալ չես գիտեր, «Այ Միսակ, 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 անգնիկ մնաս, եթէ զիս չառնես, անգնիկ մնաս»։ Այդ եղանակը մտցուցած ես մեջ։ Ամէնը Վանի շրջանի մեղեդիներն են, ուրեմն կարծեմ, որ Արթոն այդ մեղեդիներն ալ առեր է ու դրեր է։ Այսինքն մեղեդին ժողովրդական է։ Եւ հին գաւառական երգերով հանճարեղը բաներն են, բառերն են, որ շատ աւելի աղուորցուց ամեն։ Հիմա մէջը կ'ըսէ, Արթոյի բանով է, չէ՞, նենեն եւ դեդեն օդանաւի մէջն է։ Ինքը կ'ըսէ, յա, յա, ես իրան մէկ կողմ դրի, նենե դրի։ Եւ որ ռեպերտուարդ նայեմ, ինչպէս քիչ առաջ, բան է, բաւական խառն է։ Ազգային երգը եւ երաժշտությունը ո՞ւր կը գրաւէ քու արուեստիդ մէջը։ Ազգային երգը, ազգային երգը, ես մեծցեր եմ ազգասիրական երգերով, ազգային, այսինքն ազգասիրական, չէ՞։ Ազգասիրական, հեղափոխական երգեր։ Որովհետեւ մեծցեր եմ ատովմով, պապաս միշտ կ'երգէր, չէ՞, տունի մէջ։ Տեղ մը ունի ինձ համար, բայց աւելի, ես աւելի կը սիրեմ երգել ազգասիրականները live եւ ոչ թէ ստուդիոյի մէջ։ Okay։ Չնայած հիմա ալբում ունիմ։ Ինչու համար։ Աւելի ժողովրդական, կը զգամ, որ աւելի ընկերվարական են, չէ՞, ուրեմն պէտք է շուրջդ մարդ ըլլայ եւ ոչ թէ մինակդ երգես։ Okay։ It defeats the whole purpose. Կը կապես կոր այդ հանդիսատեսին։ Պէտք է, հա, ժողովրդի հետ ըլլայ այդ երգերը։ Ուրեմն միշտ կը նախընտրեմ միասին երգուին այդ երգերը, ոչ թէ մենակ երգեմ։ Բայց շատ մեծ դեր ունին։ Ես իմ համերգի ժամանակ շատ կ'երգեմ ազգասիրական, որովհետեւ կը հաւատամ պատգամին։ Okay։ Եւ այս օրերուն կը հաւատամ, որ the message is more important than the messenger։ Եւ եթէ մենք կ'ուզենք մեր գաղափարական արժէքները վերականգնուին կամ աւելի լայն տարաձայնութիւն ունենան մեր ազգին մէջ, ուրեմն ես ատոր համար կը նախընտրեմ երգեմ ասի երգերը ու պատգամը փոխանցեմ, այդ գաղափարախօսութիւնը։ Հեչ բացատրողական կու տա՞ս ատեններ, համերգներդ առաջ, ասենք թէ գինի լից երգ եթէ պիտի երգես։ Գինի լիցը։ Օրինակի համար, բայց գիտէ հիմա գինի լիցը, բայց կամ Լեռներ հայրենին, կամ հիմա պատգամը կու տաս կամ բացատրութիւն կու տաս, բայց կրնայ ըլլալ երգի մասին բացատրութիւն չեմ տար, բայց երգը կը փորձեմ տեղադրել այդ ներկայ համակոնտեքստի մէջ։ Այսինքն Լեռներ հայրենին, չեմ գիտեր թէ երեկ լսեցիր, բայց Լեռներ հայրենին, Հայաստան մանաւանդ, երբ որ երգեմ, կ'ըսեմ աս երգը կը նուիրենք մեր գերիներին Բաքուի մէջ։ Okay։ Ուրեմն կը տեղադրեմ համակոնտեքստի մը մէջ, որ կապ ունի իրադարձութիւնների հետ։ Ասանկ ըսեմ։ Okay։ So, հասկացայ։ Չեմ բացատրեր, երգը գրած է, ասիկա գրած է։ Դասախօսութիւն չես տար, պարզապէս պզտիկ բան, երկու խօսք մը կ'ըսես երգը երգելէն առաջ։ Instagram Reel ասանկ կ'աշխատի, եթէ դուն Instagram Reel-իդ երգդ պիտի տարածես Instagram Reel-ի մը վրայ, դուն պէտք չէ խօսիս երգի մասին, դուն պէտք է երգը կապես իրավիճակի հետ։ Product-ը պէտք է տաս։ Հա, այսինքն, when your girl leaves you in the middle of the bar, չեմ գիտեր ինչ։ Okay։ Երգը ատոր վրայ պիտի կապես, չի բացատրես երգը։ Դուն ասանկ կ'աշխատի այսօր աշխարհը։ Պիտի ձգես որ քիչ մը դիտողը բան կամ Հա, հա, okay, կոնտեքստի մէջն է։ Մինչ այդ հարցում, ինչպէս ես Մոնթրեալ։ Գիտեմ, որ Instagram-ի վրայ վիդեօ մը դրած էր, որ Փութին եւ Smoke Tweed կ'ուզէին ուտել։ Հա, գացի կերա Smoke Tweed-ը, Եւ տաւարի մարդ չէ, տաւարը արգենտինացիներուն ձգեցէք։ Կրնայ ըլլալ Փութինի մասնագէտ էք, բայց տաւարի մասնագէտ չէք։ Քաղաքը ընդհանրապես ինչպէս տեսար։ Սենց է, քեզ ճիշտ ըսեմ, կարծեմ ինձ ըսին, որ Quebec City-ն շատ աւելի գեղեցիկ է։ Քալեցի downtown, բայց ատանկ մը չէ, որ ըսի, wow։ Չեմ ուզեր վրանիս սուտ խաբել։ Քալեցի Ferris wheel-ը գացի։ Okay։ Ferris wheel-ը։ Եվրոպական style բանը չտեսար կամ։ Շատ եվրոպական չէ, ինչպես որ, այսինքն կայ քիչ մը եվրոպական, բայց կարծեմ եվրոպացիները շատ աւելի պահպանած են։ Եւ ծառ չի կայ downtown։ Ամեն շենքերը այսպես են։ Բայց ինձ համար որ ծառ չկայ, այսինքն արդէն պրոբլեմ է։ Եւրոպա շէնքեր կան, հետո քովը ծառ ալ կ'ըլլայ։ Եվ որ քեզի հար անգամին որ գաս երկրորդ անգամ քեզի քիչ մը աւելի հիւսիս տանինք ալ ծառաստան հոն տեղները բնութեան մէջ։ Եւ երկու հոգի ինձ երեկ հարցուցին որ քեզի ըսեմ այսօր։ Մոնթրեալ Քանատիենզի ջերզին որ հագուեցար, հագի բարեկամ չես կարծեմ կամ բարեկամ չէիր։ Հոգի շատ չեմ հասկնար, բայց որովհետեւ ջիմի մէջ էր երեկվա համերգ։ Այո, բան որ Քանատիենզի տարազ որ հագուած էր։ Ես ասի, օքեյ, տուէք ինձ ջերզի հագուեմ։ Դե ջիմի մէջ քեզ մէջ չեկաւ ատիկա։ Որ կը մտածէ որ ջիմի մէջ ինչ պիտի հագուիմ, որ բեմ ելլեմ, որ լաւ երեւի, ինչ չես կրնար ոչինչ հագուիլ։ Ըսի ջերզին, դուք ջերզին հագուիմ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, կարճ դադար մը պէտք է առնենք, մնացէք մեզի հետ, կը վերադառնանք յաջորդ ընդմիջումէն ետք։ Mike. Անձրեւ կու գայ լեռները, էլլենք դառնանք մեր տերը։ Անձրեւ կու գայ լեռները, էլլենք դառնանք մեր տերը։ Էդ մորիթը էջերին քորնա, ինձիկ հանեց լեռները։ Էդ մորիթը էջերին քորնա, ինձիկ հանեց լեռները։ Լեռի ճամբան քարոտ է, յարիս հետիս քենոտ է։ Լեռի ճամբան քարոտ է, յարիս հետիս քենոտ է։ Բարիշելու միտք չունի, սիրտիս յարիս կարօտ է։ Բարիշելու միտք չունի, սիրտիս յարիս կարօտ է։ Անձրեւ կու գայ լեռները, էլլենք բառնանք մեր բերը։ Անձրեւ կու գայ լեռները, էլլենք բառնանք մեր բերը։ Էդ մորիթը էջերին քորնա, ինձիկ հանեց լեռները։ Էդ մորիթը էջերին քորնա, ինձիկ հանեց լեռները։ 105.1. Կը շարունակենք մեր զրոյցը, սիրելի ունկնդիրներ։ Աբօ, սերնակը ինչպէս տեսար մեր պատանիներուն։ Նախ, կ'ուզեմ հոստեղը յատուկ, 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 սիրելի ունկնդիրներ, եւ Աբօ, քու վարձի կատարես էլ։ Մերսի։ Գրեթէ 9:30-էն սկսար երեկոյան եւ 1, 1:15 անց առանց դադար առնելու։ Շունչդ։ Հիմա շունչս կը տրուի կո։ Ձայնդ անսպառ, վարձքիդ հազար կատար, աղոր ճոխացուցիր, ինչպէս մեր յայտագրի ընթացքին տեսայ մեր պատանիները ամէն մէկ երգերուդ կախուած էին, մտիկ կ'ընէին, կը պարէին, նոյնիսկ տարեց ներկաները բեմին առջեւը հաւաքուած էին եւ քեզի, ինչպէս ըսեմ, ուրախութեամբ կ'ունկնդրէին երգերդ, այսօր վարձքդ կատար։ Մերսի։ Եւ յատուկ, յատուկ շնորհաւորութիւններ եւ շնորհակալութիւն Հովիտա Քանադայի պատանեկան Թրօ Գետաշէն, Վիգէն Զաքարեան եւ Րաֆֆի մասնաճիւղերուն, որ այսպիսի անգամ եւս որակաւոր ձեռնարկ ներկայացուցին եւ հրամցուցին մեզի։ կազմակերպիչ յանձնախումբին վարձկատար, մանաւանդ մեր պատանիներուն, որովհետեւ երէկ երեկոյեան, որ տեսաք, մեր պատանիները կ'աշխատէին, իրենց քարոզչական պտոյտները կը վաճառէին, սերվիսը կ'ընէին, ծառայութիւնը կ'ընէին եւ մինչեւ որ ոմանք ալ կեցան, մինչեւ սցենակէն ետքը իրենց ծնողներուն հետ սեղանները մաքրելու եւ սրահը մաքրելու սկսան, որտեւ մեր բոլորին տունն է այդ մէկը։ So, այդ մէկ shout-out կ'ուզեմ քեզի եւ պատանեկային։ Մեր գաղութը ինչպէս է, կրցա՞ք քիչ մը շփուիլ մեր գաղութի անդամներուն հետ։ Ընկերներ ունիմ ես հին Մոնթրեալէն սկաուտութիւնէ։ Իրաւ։ Հա, հա։ Տաղլեանները կան, եղբայրները։ Տաղլեանները։ Ալեքս։ Լուրջ ես։ Ահա, ահա, գիտեմ իրենց շատ։ Պատանիներս եղած են։ Ահա, ես իրենց շատ ոնց որ գիտեմ։ Լաւ էր, իրենց հետ շատ քեֆ ունենք։ Լաւ համայնք ունենք, ու հայախօս, որ լաւ է։ Անշուշտ։ Բայց շատ արաբերէն գործածէք։ Հա, բան է։ Շատ արաբերէն բառեր գործածէք դուք ձեր հայերէն մէջ, քիչ մը թեթեւցուցէք ասիկա։ Middle Eastern You're overcompensating, you're overcompensating. Շատ մի գործածէք արաբերէն։ Աբօ, ի՞նչ կայ ապագայի ծրագիրներուդ մէջ։ Ապագայի ծրագիրները՝ հիմա ետ կ'երթանք Հայաստան, հետո ես պէտք է Երուսաղէմ երթամ երկու շաբաթով, հետո ետ կու գանք Թորոնթօ եւ Վանքուվեր։ Վանքուվեր կը երթաս։ Այո, հետո ետ կը վերադառնանք Հայաստան, հետո սեպտեմբերին, դեռ թուականները հաստատուած չեն, Լոս Անջելես, Սան Դիեգո, Ֆրեզնո եւ կարծեմ East Coast ալ բաներ մը կան։ So, ուրեմն 2026 թուականը Աբօ Սահակեանի բանն է, անդրանիկ Հյուսիսային Ամերիկայի tour-ը, այո, ասանկ է, global։ Կը սպասէի՞ր, որ աս կողմերը գաս եւ այսչափ շատ համերգներ կամ ներկայացումներ ունես։ Չէի սպասեր, բայց երբ որ հնարաւորութիւնը եղաւ, պատրաստուեցանք։ Ուզես չուզես, չէ՞, կամ ախորժակով։ Հա, ադոր համար։ Նորէն կու գաս Մոնթրեալ։ Նորէն կու գամ, հա, կրնաք ինձ երեւալ, բայց առանց սեղանով։ Առանց ինչի՞։ Սրահը առանց սեղաններով։ Խանգարե՞ց ատիկա քեզի։ Չէ, ես գիտեմ գլուխ ելլել։ Okay։ Քեզի երգիչները կան, որ հայ արուեստագէտներ, որ քեզի ներշնչած են։ Ես շատ ժողովրդական կը լսեմ, բայց Հարութ Փամպուքճեանի հին ալբումները, այդ առաջին չորս-հինգ ալբումները ինձ համար classic են։ Oh, yeah? Սա, եւ նորէն շատ Կոմիտաս կը լսեմ, եւ տարբեր Գաթա Բենդ, Մաթա Բենդ, ասոնք, եթէ գիտես ասոնց։ Գաթա Բենդ, այո։ Շատ, շատ կը լսեմ ասանկ երգեր։ Ասէ, ասէ։ Կ'ուզես համագործակցիլ երգիչներու հետ։ Գիտեմ, որ Արթուր Խաչեցին հետ երգ ունիմ, վերջերս։ Երգ ունիմ հետը։ Ես միշտ կը համագործակցեմ տարբեր երգիչներու հետ, միշտ պատրաստ եմ, բայց պէտք է ճիշտ գոյնը ըլլայ, ճիշտ գործը ըլլայ, որ համընկնի։ Թվաբանութիւնը, բան, համեմատե բան ընէ, այո, so։ Համապատասխանէ։ Ո՞ւր կ'ուզես տեսնել Աբօ Սահակեանը ապագային։ Չեմ գիտեր։ Գոռ, ո՞ւր կ'ուզես տեսնել մեզի։ Ինչ, այ, ես մէկ բան մը սորվեմ, ասիկա ալ պապայէս։ Աստուծոյ քննութեան չի տանք, որ ինձի աս տուր, ատ տուր, մինչեւ հոն հասնիմ։ Փառք Աստուծոյ ըսենք, ինչի որ հիմա ունենք, եւ պիտի աշխատես, որ աւելին ունենաս։ Փառք Աստուծոյ, ինչ որ հիմա ունենք։ Եւ ասանկ ըսենք, աս է իմ գաղափարախօսութիւնս, աս է իմ մօտեցումս։ Շատ լաւ, լաւ, Աբօ, շնորհակալութիւն, որ այս յոգնած վիճակիդ, սցենակէն մէկ օր ետք նստեցանք, ձայնագրեցինք։ Սահակեան ես, bro, չեմ կրնար քեզի ոչ, Տէր Սահակեան ես։ Տէր Սահակեան։ Դե չես, դեռ ազգականութիւն մը կայ տեղ մը, Տէրը գացած է կամ Սեբաստիան ես։ Չէ, չէ։ Չեղաւ, okay։ Չեղաւ, չեղաւ։ Փորձեցինք։ So, պիտի չխօսենք։ Այս չորս օրուայ մէջ, գիտեմ, որ մի քանի անգամ ժամադրութեան պրոբլեմ մը եղաւ, որ նստենք բան ընենք, վնաս չունի, կը պատահի աս բաները։ Յուսամ, որ յաջորդին, որ գաս, աս քու ուզած ոճովդ ձեռնարկ մը ընենք։ Ընենք, ընենք։ Եւ խանդավառես նորէն մեր Մեծն Մոնթրեալի, Լաւալի Մոնթրեալի գաղութը։ Վարձքդ կատար, նոր ծրագիրներդ կը սպասենք։ Երգեր տուեր, որ աւելի հոս։ Հա, հա, կ'ընենք, կ'ընենք։ Չնայած որ օդանաւը մի Օնլայն կայ։ Ձայն անսպառ։ Մերսի շատ շատ հարցազրույցին։ Սիրելիներ, մնացէք մեզի հետ, կու գանք փակելու համար մեր յայտագիրը մեր յաջորդ ընդմիջումէն ետք։ Mike. աշխարհին մէջ ինչ ունիս աղջիկ։ Հայդէ քալէ, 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 հայդէ քալէ, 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 աղուորիկ աղջիկ, հոգիս մի հաներ։ Հայդէ քալէ, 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 հայդէ քալէ, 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 աղուորիկ աղջիկ, սիրտս մի վառեր։ Ամէն օր առտու երեսդ ժպտուն, բարեւ կու տաս դուն, անարատ աղջիկ, բարեւ կու տաս դուն, անարատ աղջիկ։ Հայդէ քալէ, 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 հայդէ քալէ, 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 աղուորիկ աղջիկ, հոգիս մի հաներ։ Հայդէ քալէ, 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 հայդէ քալէ, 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 աղուորիկ աղջիկ, սիրտս մի վառեր։ Յօնքերդ կամար, աչքերդ զարդար, անուշիկ աղջիկ, դուն ինծի յարմար, անուշիկ աղջիկ, դուն ինծի յարմար։ Հայդէ քալէ, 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 հայդէ քալէ, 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 աղուորիկ աղջիկ, հոգիս մի հաներ։ Հայդէ քալէ, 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 հայդէ քալէ, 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 աղուորիկ աղջիկ, սիրտս մի վառեր։ Աղուորիկ աղջիկ, սիրտս մի վառեր։ 105.1. Հայ Կեդրոնի Ձայն ռադիօ յայտագիրը կրնաք ունկնդրել ուղիղ ամէն շաբաթ եւ կիրակի առաւօտեան ժամը 7:30-էն 9, 105.1 Mike FM ալիքով։ Նաեւ միանալով mikefm.ca կայքէջին եւ կամ որեւէ բջիջային հեռաձայնի ծրագրայինով։ Հետեւեցէք մեր ընկերական էջերը՝ Facebook, Instagram and YouTube։ Մեր յայտագիրները կրնաք գտնել Spotify եւ Apple Podcast հարթակներուն վրայ։ 105.1 Mike FM. Ուրեմն, սիրելի ունկնդիրներ, այսօրուան մեր յայտագիրը հասաւ իր աւարտին, անգամ եւս շնորհակալութիւն Ափոյին, որ կարճ ժամանակամիջոցի մէջ կրցաւ մեզի տրամադրել հաճելի ընկերական զրոյցը իր համերգէն մէկ օր ետք։ Կրնայ ըլլալ, որ թերեւս քիչ մը կարճ էր զրոյցը, բայց ասոր ալ փառք տանք, որովհետեւ, ինչպէս ըսի, կարճ ժամանակամիջոցի մը մէջ եղաւ այս ամէնը։ Սիրելիներ, մեր անձնակազմի կողմէն, իմ կողմէս, կ'ուզեմ շնորհաւորել ձեր բոլորին մայրերու տօնը։ Մեր սիրելի մայրերը, որ մեր ընտանիքներու ընտանեկան սիւներն են, մանաւանդ հայ մայրերը, որ յատուկ գուրգուրանք մը ունին եւ մեզի կը գուրգուրան, կը մեծցնեն եւ մեր զաւակներուն տէր ու տիրականը կ'ըլլան։ Շնորհաւոր ձեր տօնը եւ աւանդութիւն դարձուցած եմ մեր ՀՕՄ-ի բոլոր ընկերուհիներուն նաեւ տօնը շնորհաւորել, որովհետեւ ես իրենց կը սեպեմ մեր գաղութին, մեր ազգին, սփիւռքի հոգատար մայրերը։ Ուրեմն ձեր վարձքը կատար եւ բոլորիդ անգամ եւս մայրերու օրը շնորհաւոր։ Սիրելիներ, մեր այսօրուան յայտագիրը անշուշտ պիտի տեղադրենք Spotify-ի եւ Apple Podcast-ի մեր հարթակներուն վրայ։ Եթէ նշմարեցիք, այս շաբթուան ընթացքին մեր YouTube-ի կայանին վրայ բաւական վիդեոներ կը տեղադրենք եւ հետզհետէ աւելիով պիտի տեղադրենք։ Եթէ չէք գացած եւ հաւանած կամ արձանագրուած, Խնդրեմ, գացէք եւ արձանագրուեցէք մեր գաղութի մէջ տեղի ունեցող զրոյցները եւ ձեռնարկները, որոնք ուղիղ կը սփռենք, տարբեր ձեւով ալ կը տեղադրենք հոն, որ բոլորդ ալ երթաք եւ դիտէք, ունկնդրէք։ Անշուշտ, խօսելով ընկերական ցանցի էջերուն, հարկ է նշել, որ եթէ տակաւին չէք ըրած, երթաք եւ հաւանէք, տարածէք մեր Instagram-ի եւ Facebook-ի էջերը։ Շատ շնորհակալ կ'ըլլանք։ Մէկ ձեռնարկի յայտարարութիւն մը ունինք, սիրելիներ, մայիսեան անկախութեան պարահանդէս, որ տեղի պիտի ունենայ ուրբաթ, մայիս 29, 2026, Շաթօ Ռոյալ ճաշասրահէն ներս եւ առաջին անգամ ըլլալով Քեպէգ կը ժամանէ եւ երեկոն պիտի խանդավառէ երգիչ Յակոբ Մկրտչեանը։ Ուրեմն անոնք, որոնք կը փափաքին ներկայանալ, խնդրեմ, ձեր տեղերը ապահովեցէք, կրնաք ապահովել։ Շատ հաճելի երեկոյ մը տեղի պիտի ունենայ։ Անցեալ շաբաթ մեր յայտագրին մեզի միացած էին Արեւիկ Աֆարեանը եւ Նարեկ Թորիկեանը, որուն ընթացքին Արեւիկը յայտարարեց, որ մայիս 24-ին Parti Québécois կուսակցութեան ղեկավարը ներկայ պիտի ըլլայ town hall-ի մը, զրոյցի մը համար, եւ տեղեկութիւնները դեռ վերջականացած չէին, ուրեմն թուական անգամ եւս ըսեմ, կիրակի 24 մայիս 2026 երեկոյեան ժամը 6-ին Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանի Պաստրմաճեան սրահէն ներս տեղի պիտի ունենայ այս town hall-ի ներկայացուցչական ձեռնարկը, բայց նախօրօք պէտք է արձանագրուիք, ձեր անունները տաք, ուրեմն կրնաք երթալ եւ Քեպէգի Հայ Դատի յանձնախումբի էջին վրայ ձեր յղումը կայ եւ ձեր արձանագրութիւնները կրնաք կատարել։ Եթէ դժուարութիւն ունենաք, մեզի պատգամ ուղարկեցէք մեր Facebook-ի էջին եւ ձեզ կը տրամադրենք յղումը, որ արձանագրուիք, շատ սիրով օգտակար կ'ըլլանք։ Նախքան ձեզմէ հրաժեշտ առնելը, սիրելի ունկնդիրներ, գիտեմ, որ զուարճանալի հաճոյքով խանդավառ յայտագիր մը ունեցանք, բայց այսօր մայիս 9-ն է, եւ մինչեւ 2020 թուական մենք ուրախութեամբ կը նշէինք մայիս 9-ը, որ կը համապատասխանէ Շուշիի ազատագրութեան հետ։ Շուշին ազատագրուեցաւ մեր հերոսներու եւ ազատամարտիկներու շնորհիւ եւ այդ հեռակայ տեսլականը։ Բեկոր Աշոտն էր, Աշոտ Ղուլեանը, որ առաջին անգամ ըլլալով մտաւ Շուշի եւ լուր ղրկեց, որ Շուշին ազատագրուած է։ Մինչեւ 2020 թուական մեր փառք ու պատիւներէն մէկն էր Շուշիի ազատագրումը, սակայն պատմութիւնը եւ օրերը այդպէս եկան բերին, որ շատերու աչքին փուշ դարձած այս քաղաքը յանձնեցին դժբախտ ու տժգոյն քաղաք մը յայտարարելով, եւ այսօր կը տեսնենք, որ շատերը բոլորովին ուրացած են այդ յաղթանակը եւ քաղաքը, ըսելու համար նման Արցախի Հանրապետութիւնը։ Վերջացնելու համար մեր յայտագիրը պիտի սփռենք ազգային երկու երգեր, խոնարհելով մեր հերոսածին հայոց մայրերուն եւ յիշելով մեր Արցախի Հանրապետութիւնը կերտող, պաշտպանող, պահպանող բոլոր ազատամարտիկներուն։ Այս ըսելով, սիրելի ունկնդիրներ, յատուկ ողջոյններ կ'ուզեմ ղրկել Հոյթա Գանատայի պատանեկան միութեան անդամներուն, որ այս շաբաթավերջին կը գտնուին բանակավայրի մէջ իրենց տարեկան սեմինարին։ Կը յուսամ, որ լաւ ժամանակ պիտի անցնէք, լաւ դասախօսութիւնները մտիկ պիտի ընեն եւ մեր վարիչ կազմերուն եւ խոհարարներուն համբերութիւն, կը յուսամ, որ ճաշերը լաւ են եւ վստահ եմ, որ դասախօսութիւնները շատ հետաքրքրական եւ հարուստ յայտագիր մը պատրաստած են վարիչները մեր պատանիներուն համար։ Բարի շաբաթավերջ մեր սիրելի պատանիներուն եւ սիրելի ունկնդիրներ, չմոռնաք միանալ մեզ ամէն շաբաթ եւ կիրակի առաւօտեան ժամը 7:30-էն 9, 105.1 Mike FM ալիքով կամ mikefm.ca կայքէջով, եթէ ռադիոյի պրոբլեմ ունիք, կատակի անշուշտ։ Ձեզի հետ էր Զաւէն Տէր Սահակեան, մաղթելով ձեր բոլորին ուրախ շաբաթավերջ եւ յաջող շաբաթ մը։ Կը տեսնուինք։ Խոնարհվում եմ ես ձեր առաջ ու գալիս եմ անձայն ծունկի, աղօթում եմ երկնահառաց լոյսի տաճար հայոց մայրեր, աչքերիս մէջ քարացել է ձեր ցաւերը բիւր դարերի, դուք արեւի լուսն էք մարած, արեւածին հայոց մայրեր, աչքերիս մէջ քարացել է ձեր ցաւերը բիւր դարերի, դուք արեւի լուսն էք մարած, արեւածին հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, հայոց աշխարհի սուրբ մայրեր, ով հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, հայոց աշխարհի սուրբ մայրեր։ Արագածն է ծունկի եկել, աղօթում եմ Մասիսի պէս, հայոց մայրեր ուշքի եկէք, ծոցորուեցէք հայոց մայրեր, Մաշտոց ծնող մայրը երբեք չի խոնարհուի չարի առաջ, այս չարածին չար աշխարհում չարը խեղդէք հայոց մայրեր, Մաշտոց ծնող մայրը երբեք չի խոնարհուի չարի առաջ, այս չարածին չար աշխարհում չարը խեղդէք հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, հայոց աշխարհի սուրբ մայրեր, ով հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, հայոց աշխարհի սուրբ մայրեր։ Ձեր տան կրծքի անթեղով ենք մենք վեր յառնել մոխիրներից, Զուարթնոցի ու Գառնիի խոյանքներն էք հայոց մայրեր, Ծիրանենին պտղաւորուեց ու վեր յառնեց միայն հողից, դուք երկնքից պտղաւորուէք ու յոյս ծնէք հայոց մայրեր, Ծիրանենին պտղաւորուեց ու վեր յառնեց միայն հողից, դուք երկնքից պտղաւորուէք ու յոյս ծնէք հայոց մայրեր։ Ելէք ոտքի, միաձուլուէք, յղիացէք հայոց յոյսով, Մարաթուկի սուրբ զօրութեամբ Դաւիթ ծնէք հայոց մայրեր, զոր չէք ուզում, զօրքն իշխան է, զօրաւոր է մեզ հարկաւոր, անդրանիկներ աշխարհ բերէք, փրկութեան տուր հայոց մայրեր, զոր չէք ուզում, զօրքն իշխան է, զօրաւոր է մեզ հարկաւոր, անդրանիկներ աշխարհ բերէք, փրկութեան տուր հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, հայոց աշխարհի սուրբ մայրեր, ով հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, հայոց աշխարհի սուրբ մայրեր, ով հայոց մայրեր, ով հայոց մայրեր, հայոց աշխարհի սուրբ մայրեր։ խորմիրում են ֆիդաղայիներ յաւիտեան, ազատ կ'ընել մի սիրում են զաւակները բնութեան։ Եկէք գնանք, հայ աղջիկներ, հասնինք այնտեղ զիմ լերան, ազգի պաշտպան ֆիդաղայիներ մեզի համար կու տան։ Եկէք գնանք, հայ աղջիկներ, հասնինք այնտեղ զիմ լերան, ազգի պաշտպան ֆիդաղայիներ մեզի համար կու տան։ Հասնենք քաջաց սուրբ գերեզման, թափենք արցունք աչերնիս, մեր հայրենեաց հողին պաշտպան զարկուեցան քաջերնիս։ Ահա հասանք, հայ օրիորդներ, երգենք մեղմիկ միասին, ցանենք ծաղիկ, թափենք արցունք, յարգանք նրանց սուրբ շիրիմին։ Ահա հասանք, հայ օրիորդներ, երգենք մեղմիկ միասին, ցանենք ծաղիկ, թափենք արցունք, յարգանք նրանց սուրբ շիրիմին։ Հիւսենք պսակ նրանց գլխին, վարդ մանիշակ մեխակից, երդուենք նրանց յիշատակին, չվախենալ տաճիկից։ Մեզի համար զոհ գնացին Դաշնակցութեան վեհ քաջեր, որ ննջում են լերան լանջին ազատութեան փրկիչներ։ Մեզի համար զոհ գնացին Թաթուլի պէս վեհ քաջեր, որ ննջում են լերան լանջին ազատութեան փրկիչներ։ Մեզի համար զոհ գնացին Սիմոնի պէս վեհ քաջեր, որ ննջում են Ղարաբաղի ազատութեան մարտիկներ։ Մեզի համար զոհ գնացին Վիգէնի պէս վեհ քաջեր։ 105.1 Mike FM. We rock in different languages.